perpulungen enggo banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku wari-wari si reh enda. Penekanen momo, Mamre. PA Mamre gabungen ilakoken i bas wari Minggu, 16 November 2025, jam 10 WIB, i Saung Mamre, i Saung Mamre, renungen ibabai Pendeta E.P. Sembiring, S.Th. Si peduaken, wari enda ilakoken pelantiken pengurus Mamre Runggun bage pe sektor periode 2025 seh 2030. Permata, akan dilaksanakan MA, Musyawarah Anggota Permata Runggun Bogor Barat, pada hari Minggu, 2 November 2025, jam 13 WIB sampai dengan selesai. Mari doakan kelancaran MA Permata Runggun Bogor Barat. Si peduaken, akan dilaksanakan Bijurne Story of Samuel sepulang ibadah Minggu. Mari membaca Alkitab bersama. Si peteluken, PA gabungan Saitun se-Klasis Jakarta Kalimantan ilakoken i bas wari Senin, 3 November 2025, jam 9 WIB, i GBKP Runggun Bogor Barat. Tuan rumah, Saitun Runggun Bogor ras Saitun Runggun Bogor Barat. Si peempatken, KKR, akan diadakan PA kelas kecil, tanggung, dan remaja pada tanggal 15 November 2025. Informasi selanjutnya diinformasikan melalui WA grup masing-masing kelas. Bidang diakonia karitatif, si pertama, paksana irawat i Rumah Sakit Siloam, ruang 2030, anakta Ganika Nemanisa beru Ginting, Permata. Minggu enda persembahan silakoken dua kali, si pemena sitaruhken bagi biasana, si peduaken sitaruhken kenca dung pelantiken Mamre Runggun bage pe pengurus sektor. Bidang sekretariat, sidang Majelis Runggun bulan November ilakoken i bas wari Senin, 3 November 2025, jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Iarapken kehadiren kerina emeritus, pertua, pertua diaken ras panitia Natal tahun 2025. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun periode tanggal 27 Oktober sampai dengan tanggal 2 November 2025. Tuhan si masu-masu i bas pertambahan umurndu, sehat mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Gundari seh paksana ibereken kesempaten man banta kerina, si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, iundang kami kam maju ke depan, gelah pertandaken dirindu. Mari siperdiateken kaos kemuhenta, adina lit si mbaru, banci sipersilahken ku lebe. Adina la lit, siterusken. Masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, sendah si peringeti me reformasi gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin perpulungen ras serayanna. Gelah kinitekenta reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si membangun kiniteken gelah reh dewasana perpulungenna. Mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Alu mehamat perpulungen tedis. Mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 278, bait 1 ras 3. Kerembaken Kesah Si Badia. I bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. E maka, pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Jakup 1 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta, nomor 281, bait 1 ras si peteluken. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa maler kap man banta, adi sipake labo. perpulungen banci kundul. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Siperdiateken baginta masing-masing. Dibatanta i bas Jesus Kristus kap ngenca Dibata si erdolat, dingen erkuasa nandangi kerina isi doni enda bage pe gerejana. Terpujilah Kam, Tuhan, si mada doni enda ras si mada gereja. Dibatanta si mada gereja erngena ate nandangi anak-anakna si setia ras patuh nandangi perentah-perentahna. Ia ngenca Dibata si metunggung isembah, si erngena ate man anak-anakna si nembah Ia alu bulat ukur ras pusuh si meciho. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, si tetap nehken sura-suraNdu, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras peratenNdu. Terpujilah Kam rasa lalap. Dibata tetap erdahin make kita jadi temanNa lako mpelimbarui kegeluhen gereja ras masyarakat. Dibaten kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja bage pe masyarakat. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 319 bait sada ras peduaken. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si jaya kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepaNa, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, selamat kita ban perkuah ateNa. Alokenna kita jadi anakNa, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Berita kerna dosa manusia. Turang dingen senina, megati kal kita mpebelin sura-suranta ras kerincuhen doni enda jadi i tengah-tengah gereja. Erkiteken si e, lanai kita ngasup patuh man Dibata, seh maka turah me rawa Dibata. Ngaku kita la ngasup nggeluh i bas kebenaren perentah Tuhan, e maka dungna pe lanai kita ngasup mpelimbarui sekelewetta. Marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Tuhan, ngaku kami maka la ngasup mpelimbarui sekelewet kami. Ipebelin kami sura-sura ukur kami ras kerincuhen doni enda. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 377, bait sada ras peduaken. Dosaku, kita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 391 bait 1 ras si peteluken. Gundari sibegiken sada lagu puji-pujin si isehken i bas KAKR nari. Man bandu KAKR, ipersilahken kami. ibuat i bas Masmur 139 ayat 23 seh 24. Masmur 139 ayat 23 seh 24, enda kari sibacaken secara responsoria. Kami kari mbacaken ayat 23, kam kerina ayat 24. Pepayolah aku, o Dibata, tandailah pusuhku, uji dingen datkenlah perukurenku. Pepayolah ntah mawen lepak dalan si kudalani, jenari babailah aku arah dalan si tetap rasa lalap. Si barendam kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, segedang-gedang kegeluhen kami, o Tuhan, sebab tek kal kami, ngasup kami ndalani kegeluhen kami, hadir kami i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, kerina kerna perkuah ateNdu, kerina kerna bekas pemasu-masuNdu. Maka Tuhan, tetap ipuji isembah kami Kam arah ende-enden kami, rikut arah ibadah si ilakoken kami. Ras kentisik enda ipakeken kami waktu guna ndengkehken kataNdu. Segelah jelas man kami selaku anak-anak Tuhan, uga kin seharusna kami ndalani kegeluhen kami, segelah tetap kami erdalan i bas dalanNdu, Tuhan. Maka Kesah Si Badialah si berkuasa i bas kemahenNdu pandita kami, ajarindu ia segelah kai si jadi sura-suraNdu, kebenaren endalah si peseh man kerina kami perpulungenNdu. Bage pe Kesah Si Badia si mereken pengertin nandangi kataNdu enda man kerina perpulungenNdu, segelah ngasup kami radu ras ndalankenca jadi saksi si nggeluh kami i tengah-tengah doni enda. Dage ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Syalom, mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu pemena bas bulan si mbaru, bulan November enda, ibuat i bas kitab Heber bindu 12 ayat 12 seh 17. Mari sipepayo Pustaka Si Badia si lit i bas kita, Heber 12 ayat 12 seh 17, ogeken kami bagenda kata Tuhan. Pedah dingen kata pertenget. E maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina, tapi gelah malem. Meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sabap adi la bage, ise pe labo banci ngidah Tuhan. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua erkiteken sada mangkuk pangan. Ietehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia, aminna pe ipindona alu iluh mambur, sabap la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata, si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, setiap tahun, ya, setiap tahun, baik di akhir bulan Oktober atau di awal bulan November, gereja-gereja di seluruh dunia akan memperingati Minggu Reformasi. Ya. Jadi, makana engkai gelar kebaktin Mingguta sekalenda, liturgita sekalenda, e mekap Minggu Reformasi. Sebab catatan sejarah gereja ngatakenca tanggal 31 Oktober 1571, 508 tahun yang lalu, ada gerakan pembaharuan gereja, ya, lewat reformasi yang dilakukan oleh bapa-bapa reformator kita, baik Martin Luther, John Calvin, ya, Johannes Calvin, bage pe Zwingli ras si debanna. Engkai makana paksa si e dilakukan reformasi, kekelengen ni Tuhan? Sebab gereja Roma Katolik pada saat itu sudah banyak sekali melakukan penyimpangan-penyimpangan terhadap firman Tuhan. Ya, jadi lanai kata Dibata si jadi palas i bas ngelakoken pelayanen, terlebih i bas erkiniteken man Dibata. Contoh-contoh kasus paksa si e mekap litna penyalahgunaan kerna kekuasaan paus. Jadi seolah-olah paus itu sudah Allah di tengah-tengah dunia ini. Tambah si e si paling mekelek kal. Ras enda kuakap enggo mekatep kal si begi informasina, e mekap adanya surat-surat pengampunan, indulgensia gelarna. Ya, dengan kata lain, adi situkur surat e, mis bersih kita, lanai erdosa, bage me ia, tempa-tempa. Maka lit sekalak imam dari Dominikan pada saat itu, ya, orang Katolik ndai, ya, nai 508 tahun si lewat enda, ya, bagenda nina kapndu, gelarna Johann Tetzel, ya, bagenda nina, begitu uang jatuh berdenting di kotak persembahan, pada saat yang sama pula jiwa di api penyucian terbang ke surga, nina kapndu. Me luar biasa kapndu e. Adi berendu persembahenndu, mis kabang, ya, api penyucian ku surga, e makana enggo mis kal bersih kita bage me ia. Semakin banyak memberikan persembahan, semakin surga menjadi sikerajangenta. E makana kekelengen ni Tuhan, inilah yang digugat, bagelah ninta ya, oleh Martin Luther awal pertama sekali paksa si e. Alu ipakukenna lit 95 dalil nina ya. Ini terkenal di gereja di Jerman, Wittenberg. 95 bahwa hanya oleh iman. Keselamatan itu bisa kita peroleh hanya oleh iman dan terlihat lewat perbuatan-perbuatan kita. Jadi payo tuhu memang bagi mekatep si begiken kata-kata man banta, adi ngerana soal keselamatan itu adalah anugerah, tapi harus kita peroleh dengan iman percaya kepada Yesus Kristus. Adi la kita tek man bana, berarti kita juga tidak bisa memperoleh keselamatan itu. Maka dengan kita percaya kepada-Nya, keselamatan itu nyata kepada kita. Dan karena itu harus terlihat dari perbuatan-perbuatan kita. Jadi kita selamat bukan karena perbuatan baik kita, tapi karena kita sudah diselamatkan, kita harus berbuat baik. Bage me ia rumusna kita kalak Kristen adi ngerana soal keselamatan. Keselamatan itu bukan karena perbuatan baik kita, tapi karena kita sudah diselamatkan, kita harus berbuat baik. Harus kita imani, sola fide nina. E makana sola si peteluken e mekap sola scriptura. Hanya oleh firman Tuhan, hanya oleh Alkitab. Apapun yang menjadi pengajaran-pengajaran di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah keberlangsungan keberimanan kita orang Kristen, sola scriptura, Pustaka Si Badia dasarna kekelengen Tuhan, em da ia. Ya. Bicara si bahan pe aturan-aturan bas gerejata, enda tetap palasna. Bicara si bahan pe program-program ras gerejata, harus enda palasna. Jadi tidak hanya sebatas, oh, tahun ini menarik si bahan enda. Banci jadi kari Ciger me Mamre RPL, Permata juga melakukan MA dan Pemira ya. Kan begitu dia. Oh, menarik ini, tahun ini tren itu, kan gitu ya. Perlu siselidiki kekelengen Tuhan, sesuai tidak dengan firman Tuhan. Adi la sue ras kata Dibata, ola silakoken. Bage pe kerna perbahanen kegeluhenta, perlu sikoreksi lalap arah kata Dibata enda. Adi labo banci nina kata Dibata, ola sidalanken bas kegeluhenta. Berubah kita, sireformasi dirita, me bage me ia. Karena sola scriptura. Jadi em ia kekelengen ni Tuhan, ada sola gratia, sola fide, ras bage pe sola scriptura, ras kerina enda bermuara ku soli Deo gloria. Hanya kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi i bas kai pe si bahan kita enda, kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Itu yang diharapkan, termasuk man Mamre pe. Ya. Minggu Reformasi mengingatkan kita bahwa pelayanan yang kam jalani labo guna kemulianndu, labo guna segelah mantap sektorndu, ya, atau runggunta enda. Tapi adi kata Dibata ngatakenca sekalenda, soli Deo gloria, agar kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Ras rebih pe enggo kataken kami, ibereken kami dasar i bas pelayanen. Isingetken kami Markus 10 ayat 44 sampai 45. Kai nina Tuhan Jesus, "Aku reh ku doni enda labo guna ielai, tapi guna ngelai." Bahkan kesahna pe iberekenna man banta. Maka rebih ning kami man bandu Mamre, bahwa panggilan hidup orang percaya adalah melayani. Melayani bukan sampingan, Moria, Permata bas kegeluhenta, labo dahin sampingan melayani enda. Tapi justru itu adalah panggilan hidup orang percaya, melayani. Sebab Kristus kita sudah memberikan teladan itu. Reh ia ku doni enda labo guna ielai, bukan untuk dilayani nina, tapi untuk melayani. Dan di dalam pelayanan pasti selalu ada pengorbanan. Rebih ning kami, labo pindo kami kesahndu Mamre me bage ning kami me. Ya. Adi Tuhanta Jesus Kristus kesahna pe berena. Kam labo kesahndu pindo kami ning kami, tapi totalitas pelayananndu. Kai si banci ibahanndu guna memajuken Mamre GBKP Bogor Barat khususna, terlebih pe memperkuat imannya dan juga membangun kebersamaannya. Me enda seharusna jadi, enggo lit bayang-bayangndu bage melah ia. Kami mekatep kataken kami, adi jadi pelayan kita, jadi pengurus kita, nipi tapi harus tang gereja enda. Bage kin? Ernipi pe kita, labo si deban sinipiken, gereja enda sinipiken, perpulungen sinipiken, program pelayanan sinipiken, bage me ia. Bage kin adi enggo darahta enda, nadi kita ini, hembusan napas kita ini kalau sudah Kristus, me bage. Pasti otomatis pelayanan katawari pe. Maka pasti banyak akan dikorbankan, ya, lewat pelayanan 5 tahun yang akan kami jalani ke depan ini. Ini bukan waktu yang singkat, tapi bukan juga waktu yang dekah kal bagemlah ya. 5 tahun kami rasa sudah sangat ideal dalam sebuah pelayanan. Tapi pasti dalam 5 tahun enda kari labo mulus-mulus saja. Tapi firman Tuhan alu temana ngatakenca man banta i bas suari enda, reformasi itu mengajak kita tetap erdalan i bas dalan si pinter. Ya, berjalan di jalan yang lurus, on the track nina ya, kalau bahasa kerennya sekarang. Tetap berjalan di jalannya, yaitu jalan firman Tuhan. Kai kin si jadi tugas-tugasndu, tanggung jawabndu, endalah iharapken terus ilakokenndu segedang-gedang 5 tahun enda. E makana perlu kari, adi banci, la ngenca Mamre, kerina kita me bage, di tengah-tengah program pelayanan yang kita lakukan, kebersamaan-kebersamaan itu juga perlu kita lakukan. Bukankah Tuhan kita Yesus juga begitu kan? Ajakna murid-muridna ku sada ingan, ngerana-ngerana kai ia, me bage, me labo dahinna lalap menyembuhkan, mereken pengajaren, ya, labo hanya sebatas mencelikkan mata orang buta, kan begitu ya, pengurus-pengurus, perlu ka sibangun kebersamaan, ntah erdalan-dalan ka kita pak Kebun Raya Bogor ah, bage me ia. Ya, ntah nongkrong-nongkrong ka kam Mamre, bas Tambar Muas, Tamariah, me bage. Melala ingan-ingan kap kami si banci mendukung kebersamaan kita. Dan semua tujuannya itu Mamre dan kita kerina perpulungen ni Tuhan, e mekap soli Deo Gloria. I bas kai pe si bahan kita, pelayanan kita, kegeluhen si dalanin kita, e mekap soli Deo Gloria. Dan tambah si e, rikutken kata Dibata si jadi bahan khotbahta sekali enda, kitab Heber 12, ayat 12 seh 17, bagi ning kami ndai tema ngatakenca bas Minggu Reformasi enda, e mekap erdalan i bas dalan si pinter, berjalan di jalan yang lurus. Dengan kata lain, berjalan tetap di jalan Tuhan yang menyenangkan hati Tuhan. Maka lit empat hal si banci jadi pesan arah bahan khotbahta, kitab Heber 12 ayat 12 seh 17 enda, e mekap si pertama, adi peratekenndu ayat 12 seh ayat 13, ya. Kai nina jenda, "E maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina, tapi gelah malem. Kuat di dalam iman." Ya. Itu yang pertama diharapkan kepada kita semua anak-anak Tuhan, kuat di dalam iman. Payo tuhu i bas kita ndalani kegeluhen enda, labo mesukah, labo lalap mulus, lit nge lalap perkara-perkara tantangan yang harus kita hadapi. Bagi nina kata Dibata ndai, ya, terkadang kote tanta, terkadang la ergegeh tiwenta, me bage nge enda. Tapi angkatlah, ya, erdalanlah nina. Sebab mekatep bagi rusur ikataken kami, dan di ayat 13 itu terjawab, ya, kai nina, "Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina," nina. Ya. Adi kem saja kita tersiher naheta, pasti ersuina. Tambah ka erdalan kita bas dalan la pinter, me bage? Pinter itu lurus ya, Permata ya. Apa itu pinter? Itu lurus artinya. Coba bayangkan kalau kaki kita terkilir, lalu jalan kita, ya, berbelok-belok kanan kiri, ya, muka belakang maju mundur, pasti makin sakit, kan begitu? Ya. Kitab Heber enda sangat logis memberikan gambaran man banta, uga kin kegeluhen kita anak-anak Tuhan tetap berjalan di jalan Tuhan. Ya. Kuatkan iman kita, itu yang pertama. E maka dan si peduaken, damai dalam hati. Orang yang berjalan tetap di jalan Tuhan, katawari pe meriah kapna ras ise pe, Moria, Mamre, Permata, ya. Meriah kapna ras ise pe. Ras usahakenna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sebab adi la bage ise pe labo banci ngidah Tuhan. Sering dikatakan kepada kita bahwa kita ini adalah Mesias-Mesias kecil di tengah-tengah dunia ini. Kita ini adalah Kristus-Kristus kecil di dunia ini. Dengan kita selalu membawa damai di sekitar kita, ya, pasti teridah Dibata e bagem ia. Terlihat Kristus itu. Tapi adi katawari pe panas kita, ya, merawa ateta nin ise pe, la siakap meriah jumpa ras ise pe, labo Dibata idah kalak je, hantu me bage. E maka mehantu kel ia nina kalak perban e ndai, la kin idahna Dibata je. E makana perlu kel kita jadi orang yang selalu, bukan dalam artian kita asal bapak senang jenda ya. Labo dalam artian kita cari muka lalu menjadi orang munafik, tidak seperti itu. Ndai pe ikataken damai itu mulai dari hati. Sebab em si ngena ate Dibata, sola scriptura, kata Dibata ngajarkan memang kita harus selalu berdamai dengan siapa pun, meriah siakap ras ise pe. Ula kari Moria, ya, sada sektor pe kita la kita siperiahen. Sada sektor enda ya. Ya, bage pe Mamre, apalagi Permata kan begitu. Ya. Si lebih parah ka, sada tuka. Ya. Seri bapa nandeta, la kita siperiahen. Ini teguran ini. Firman Tuhan mengingatkan kita hari ini. Adi atendu tetap erdalan i bas dalan si pinter, nina, meriahlah ukurndu ras ise pe. Ras dalankenlah si ngena ate Dibata, segelah arah si e idah kalak Dibata e, nina. Enda si peduaken. E makana si peteluken, kudus dalam hidup. Bahasa Indonesiana nina, jagalah maka sekalak pe ola surut. Bahasa Karona, jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata, jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna. Kitab Heber, sebelum ahli psikologi, sebelum lead pastoral konseling, sudah ada berbicara tentang kepahitan, kan begitu ya? Ras kai nina jenda, jagai dirita, gelah la bagi urat si pagit nina. Si akhirna e nusahi kalak si deban, jadi racun. Jadi racun man kita, racun man kalak si deban. Jangan ada kepahitan dalam diri kita. Orang Kristen itu nggak kenal kepahitan. Orang Kristen taunya yang manis-manis, karena dalam Kristus Yesus adalah manis. Amin. Bage pe kam kari pengurus Mamre, ya. Ula kari bas 5 tahun bas perdalanan pelayananndu, lit la pas, ya, interaksi i bas kam, dalam kam mengelola program-program, dalam kam melakukan relasi dan interaksi, lalu terjadilah kepahitan. E makana lanai kam semangat melayani. Engkai kam lanai tutus atendu jadi pengurus Mamre, jadi ketua, sekretaris, kabid nina. Pahit nindu ka je, bage me ia. Kai pahitna? Yah, la kami sada kata, la kami sada arih. Pak Ketua bagah kal jelmana, nindu ka. E maka pahit kal pahit. Belas-belasna pe sange la kuakap pas, nindu ka. Atekna ka aku juak-juakna, perentah-perentahna ka aku. Padahal ganjangen ka pangkatku, ras bage pe aku ka kalimbubuna, nindu kami bage. E maka pahit, pahit. Lanai ateku melayani, nindu. Jaga, ya. Berjalan di jalan Tuhan, sijaga e. Supaya bagi ninta ndai tetap soli Deo gloria. Kai pe silakoken kita, pelayanan, kepengurusan, soli Deo gloria. E maka si terakhir kekelengen ni Tuhan, kai nina i bas ayat 16 seh 17, Kitab Heber mengangkat satu contoh kasus besar di Perjanjian Lama tentang Esau. Kita sama-sama tahu bagaimana Esau, hanya karena semangkuk pangan, me bage nina ndai, perban meliheina akapna. Itu Alkitab mencatat itu. Saking laparnya dia, maka ketika adiknya Yakub sedang memasak pada saat itu, reh ka Yakub, sebab tehna ka, uga tradisi bas kalak Jahudi, anak sintua ngenca ngaloken pasu-pasu bas orang tua nari, e maka arah pengajaran nandena ka nge, me bage, nande, reh nina banci kubereken sup enda, tapi man bangku hak kesulungenndu, nina. Hanya karena lapar, hanya karena perut yang sejengkal ini, dia jual hak kesulungannya. Coba jujur kita, terkadang pe mekatep bage kita. Hanya kesenangan sesaat, bahkan gagar sedetik, me bage nge enda ya. Banyak orang selingkuh genduari, me bage nge enda. Hancur rumah tangga yang dibangun puluhan tahun. Rusak mental anak-anak yang sudah dibesarkan selama ini. Kan sering begitu ya? Hanya karena supaya terpenuhi kebutuhan jasmani kita, kesenangan kita, siabaikan hak kesulungan yang sudah diberikan Tuhan itu, keselamatan yang sudah Tuhan curahkan itu kepada kita. Siabaikan. Ras kai nina ndai? Alu iluh mambur nina me bage. Reh Esau, mindo ia gelah kembali hak kesulungenna. Tapi la banci. Ula kita pe bage ka kari. Itu juga yang dialami Saul. Ketika dia egois, selerana ngenca ikutkenna, lanai ia metinggel kerna suara Dibata, dilakukannya hal yang tidak benar. Roh Tuhan pergi darinya nina. E maka enggo bagi kalak Adonia me bage. E makana bage ka man bandu, Mamre si nikelengi kami. Wari enda kari ilantik kam, icurahken kuasa e bas kam, guna nerusi pelayanan Mamre 5 tahun ke depan. Jangan karena ego, jangan karena kesenangan sesaat, abaikenndu tugas tanggung jawabndu e. Ya. Sebab kam Mamre bapa kami, kam teladan, kam imam. Pelayanan yang kam lakukan hari ini tidak hanya berdampak di hari ini, tapi seterusnya untuk GBKP Runggun Bogor Barat, terlebih man anak-anakta si rende ndai jenda. Ya, me luar biasa kal idahndu. Aku adi kuperhatiken adi kita perpulungen, adi enggo KAKR ningen nampil, ya, bicara ntah la seh kal pe notna, cirem kuidah kam kerina. Me bage. Tapi coba adi la KAKR. Bicara mejile pe rende, nindu kang je me bage. Nindu, si la pas kapndu misalna me bage. Tapi kalau anak-anak KAKR meriah ukurta. E maka ciremta enda la hanya sebatas tading bas ruangan enda. Tapi mari setiap kita, Mamre, Moria, Permata, apapun yang kita lakukan hari ini, bukan hanya untuk hari ini, bukan hanya untuk 5 tahun ke depan, tapi ini untuk seterusnya. Maka mari sidalani kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan, segelah bagi nina pesan reformasi man banta kerina, Soli Deo Gloria, kemuliaan untuk Tuhan. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Si i bas wari enda kami mperingeti wari reformasi gereja. 508 tahun yang lalu dilakukan gerakan pembaharuan guna gereja, back to Bible, kembali kepada pengajaran-pengajaran firman Tuhan, on the track. Kami berjalan di jalan yang benar, di jalan yang lurus. Maka enda sebagai momen penginget man kami, segelah kami pe perlu terus mengevaluasi kerina pelayanan-pelayanan si lakuken kami i tengah-tengah gerejaNdu. Ras la hanya gereja secara organisasi, tapi kami sebagai gereja, tubuh Kristus, sebagai orang-orang beriman, kami pe perlu tetap ngelakoken perubahan sue ras kata Dibata. Segelah tuhu-tuhu Bapa, kai pe si bahan kami, teridah kuasaNdu, kai pe si bahan kami, ipermuliaken kami gelarNdu, kai pe si bahan kami, idah kalak kuasa Tuhan arah kegeluhen kami. Soli Deo Gloria. Maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siok liamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari mari ersikap kita guna ngendesken persembahen. pengataken bujurta man Tuhan, persembahan si pertama. Maka Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man baNa, ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita nehken persembahenta, mari kekelengen kami kerinana si puji Tuhan rende kita i bas Kitap Ende-enden nomor 420. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Karak-karak tetap, o Tuhan, kegeluhen anakNdu e, gelah ngasup tetap, o Tuhan, makeken si tading e. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mari kekelengen ni Tuhan, bengket kita i bas pertoton syafaat, ras itotoken ka kari persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami sebab i bas wari enda pe tetap denga kami ipasu-pasuNdu, ras iberekenNdu tetap kami kesempaten keriahen ukur guna ngendesken persembahen kami. Pasu-pasuNdulah Tuhan persembahen si enggo ipepulung kami enda, gelah tuhu banci ipakeken guna pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Uga kami tetap mempermuliaken Kam, uga kami tetap membangun iman jemaat, rikut kebersamaan kami. Bage pe pasu-pasu kerina tan-tan si enggo mereken persembahen enda, tetap dem i bas kejuah-juahen, tetap sangap encari murah rejeki, gelah pe erbeluhna kami kerinana ngataken bujur man baNdu, mereken si terbaik man gerejaNdu, ras makeken kegeluhen kami jadi persembahen man Kam, Tuhan kami. Maka alokenlah Tuhan persembahen kami enda. Bage pe Tuhan, iangkatken kami syafaat kami, nandangi pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu, bagi imomoken ndai melala kal hal kari si ilakoken kami i bas sada minggu ku depan. Mekuah ateNdu Bapa, pasu-pasuNdu kami kerinana, sehat, mejuah-juah, rikut pe mejingkat, gelah undangen si iberekenNdu man kami arah PA, PA, PJJ, bage pe kerina kegiatan-kegiatan si lit, banci kerina ikuti kami, ncidahken bahwa kami bagian dari tubuh Kristus dan kami mau terus diperlengkapi dengan bersama belajar tentang firman Tuhan. Bage pe i bas ciger kari ilakoken me RPL Mamre, ras bage pe MA, Musyawarah Anggota Permata. Enda pe pasu-pasuNdu Tuhan, segelah kerina kari perdalanen rapat enda banci erdalan alu mehuli, Kesah Si Badia si erkuasa nandangi kerina para peserta, gelah kai pe si cakapkenna guna Tuhan, memuliakan Tuhan, mabai hal si mehuli man gereja Tuhan. Bage pe itotoken kami ka kerna persiapan kerna perayaan Natal gerejaNdu GBKP Bogor Barat. I ja kari ilakoken i bas tanggal 21, ras bage pe kari malam Natal, bage pe perayaan ibadah Natal, seh ku tahun baruna kari. Panitia ipercayaken e me kap melalui PJJ Sektor Cimanggu, gelah pe arah erkemalangen man Tuhan, idahikenna dahin enda, ras kami pe kerina ersikap, segelah la enda hanya sebatas sebuah rutinitas ataupun formalitas, tapi betul-betul kami merasakan kelahiran Tuhan Yesus itu dalam kehidupan kami. Dana-dana si butuhken pe Kam kalah Tuhan si mencukupkenca arah kerina kami anak-anakNdu. Bage pe tetap itotoken kami kerna lingkungan gereja kami. Malem kal ate kami seh bas paksa enda, tetap tercipta damai i tengah-tengah kebersamaan kami ras penduduk sekitarna. Bagelah seterusna, Bapa, segelah pe banci kami tetap beribadah alu aman, alu nyaman, ras bage pe harapan kami kehadiran kami berdampak, ernanam man kerina kekelengen kami enda. Jadi saksiNdu kami, Tuhan. Bage pe itotoken kami, Tuhan, kerna rencana pegadan tapak gereja si peduaken. Tetap, Tuhan, ipenangkih kami pertoton kami enda. Tetap kami mindo perkuah ateNdu segelah kai si jadi sura-sura enda banci terwujud. Sebab enggo kidekah 7 tahun dekahna kami mekar ras luar biasa bagaimana kemajuan yang terjadi di tengah-tengah dua runggun. E makana sebagai jemaat yang misioner, harus kami membangun satu lagi rumah ibadah guna banci jadi ingan kami beribadah radu ras, bahkan itu menjadi kesaksian ka bagi masyarakat sekitar. E maka pasu-pasuNdu tim, pasu-pasuNdu BPMR dua runggun, pasu-pasuNdu kerina kami perpulungen, gelah ersada arih kami i bas dahin enda, ras mekuah ateNdu, Kam si ncidahken tapak, rikut dana-dana si butuhken kami pe tercukupi kerinana. Bage pe Tuhan tetap itotoken kami nandangi para pelayan i tengah-tengah gerejaNdu, mulai i bas pandita kami, kerinana, pertua diaken, pertua diaken emeritus, guru-guru KKR, vikaris, detaser, kerina pengurus-pengurus si lit i tengah-tengah gereja, panitia-panitia, tim kerina itotoken kami. Bage pe anak-anak Tuhan si ikut melayani i tengah-tengah gereja, baik pemusik, song leader, tim multimedia, tim ibadah ras kerinana itotoken kami, gelah pe tetap tambah-tambahindu pemetehna, berekenndu ia tetap kesehaten, kejuah-juahen, gelah banci tetap maksimal ia mereken pelayanenna man bandu Tuhan kami, bage pe man perpulungenndu. Bage pe totoken kami Tuhan nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu, i bas kai pe paksa enda si sangana ihadapina, ntah kai si jadi tantangan-tantangan kegeluhenna, mekuah atendu, pasu-pasundu, berekenndu ia gegeh, kengasupen, rikut kepentaren, gelah banci idalanina kegeluhenna bagi si ngena atendu saja. Tuhan hadir di tengah-tengah keluarga yang menjamah setiap anak-anak, sehingga harapan kami pe anak-anak kami kerina bertumbuh berkembang seturut dengan kehendak Tuhan, sukses i bas kai pe si ilakokenna, firman Tuhan tetap si idalankenna, rikut pe si terbaik tetap ialokenna. Maka Tuhan, kerina kekelengen kami, anak-anak kami enda pe iendesken kami. Bage pe Kam tetap si mereken kesehaten, kejuah-juahen man kami kerinana, Bapa. Terkhusus ertoto kami nandangi kesehaten, pemulihan piga-piga anak-anak Tuhan si paksa enda betul-betul membutuhkan jamahan tangan Tuhan. Anakndu Ganika si sempat opname, puji Tuhan, enggo ia banci mulih ku rumah, enggo ia ersehatna. Harapan kami bagelah seterusna. Kekelengen kami orang tua kami, laki, Bapa Maria, si i bas wari si rebih lit tindaken operasi bas dagingna, puji Tuhan, banci erdalan alu mehuli, enggo ka lancar kerinana ertoto kami enda dalan-dalanna laki kami enda ersehatna. Bage pe itotoken kami ka kemahenndu, pandita kami Yunus Bangun, sekum Moderamen GBKP, si rencana i bas wari pepagi ngaloken tindaken bypass. Enda pe itotoken kami Tuhan mekuah atendu nandangi bapa kami enda, gelah pe lancar kerina proses bypass. Harapan kami sehat kembali ia Tuhan, sebab GBKP membutuhken pelayanan si ilakokenna i bas ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah gerejandu enda. Bage pe tetap itotoken kami nandangi kemahenndu pandita kami MK Sembiring, ersehatna ergegehna pandita kami enda. Karo Giani, bapa ras nande Elisabet, nande Hagaina, nande Morina, iting bapa Sera, ras bage pe iting nande Maya, ras kerina anak-anak Tuhan si la banci ibelasken kami sada persada gelarna, tapi Tuhan tahu kondisi kerina kekelengen kami enda, bage pe kerina saitun-saitun kami, segelah pe harapan kami Tuhan, tetap ngasup ia ermeriah ukur, sebab keriahen ukur jadi tambar i bas kegeluhen kami, tambah se pasu-pasundu usaha si lakoken, pasu-pasundu tambar si konsumsi, gelah enda pe nambahi kesehaten nandangi kerina kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan ertoto ka kami nandangi anak-anak Tuhan si berulang tahun i bas minggu enda, si berulang tahun ketubuhen lit anakndu Kristian Sebayang, Nande Firdaus Tarigan, Noel Abael Pinem, Irwinta Osase Pelawi, Yosinina Berus Tepu, lit kekelengen kami Nande Iut Sinuraya, bage pe anakndu Freni Tarigan, ras bage pe Rian Esekiel Tarigan. Malem ate kami, i bas enggo tambah umur iberekenndu man bana, harapan kami tambah terus gegehna, tambah pemetehna i bas Tuhan, keleng atena bas Tuhan, gelah kerina kegeluhen si dalanina pe jadi pasu-pasu ka man kalak si nterem. Bage pe Tuhan tetap itotoken kami kerna bangsa ras negara kami. Pasu-pasundu pemerintah kami, berekenndu kepentaren, gelah i bas ia ndalanken tugas tanggung jawabna si benar ilakokenna, mabai kiniulin man rakyat Indonesia. Bage pe kami rakyat Indonesia i tengah-tengah kepelbagaian kami, ajarindu kami saling memahami, saling menghargai, sehingga harapan kami kemajuan, damai sejahtera boleh tercipta i tengah-tengah Indonesia. Bagenda Tuhan si jadi syafaat kami, kentisik ilakoken kami me pelantiken pengurus Mamre Runggun ras sektor, hadir Kam Tuhan, ajarindu kami, segelah kami tetap setia ikut mendukung pelantiken enda, sebab enda me tandana kami tetap mempermuliakan Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, iendesken kami pertoton syafaat kami enda. Amin. Surat Keputusan nomor 57 garis miring SK garis miring GBKP strip Bobar garis miring 11 Romawi garis miring 2025. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP, Tata Pelayanan bab 7, pasal 26 dan 35. Dua, P2P Mamre GBKP tahun 2020, 2025, bab 5, pasal 19 ayat 2, pasal 22 ayat 2, pasal 23 ayat 1 dan 2, dan pasal 24 ayat 2. Tiga, keputusan Musyawarah Pelayanan Mupel Mamre GBKP Runggun Bogor Barat tanggal 5 Oktober 2025 di Bogor dan berita acara penetapan Badan Pengurus Mamre Runggun Bogor Barat periode 2020, 2025, 2030, tanggal 8 Oktober 2025. Menimbang, satu, Sidang Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, 6 Oktober 2025. Dua, surat persetujuan dan rekomendasi Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, nomor 004 garis miring MKJK garis miring 10 Romawi garis miring 2025 tanggal 17 Oktober 2025. Memutuskan, menetapkan, satu, Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat periode 2025 sampai 2030 dengan susunan sentabi igelari kami kam masing-masing. Ketua, Satrianos Samura. Ketua Bidang Persekutuan, Satria Putra Tarigan. Ketua Bidang Kesaksian, Ferdinand Sukatendel. Ketua Bidang Pelayanan, Endro Pito Barus. Ketua Bidang Dana dan Usaha, Alexander Sitepu. Sekretaris, GM Parulian Sihombing. Wakil Sekretaris, Yufri Karelius Sinukaban. Bendahara, Louis April Ginting. Anggota, Stefanus Basita Kliat. Dua, bahwa Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat periode 2025 sampai 2030 menjalankan tugasnya dan bertanggung jawab kepada Rapat Pengurus Lengkap Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, Musyawarah Pelayanan Mupel Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, Sidang Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, serta berkoordinasi kepada Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Tiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal pelantikan dan dapat diperbaiki kembali bila mana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Bogor, Tanggal 2 November 2025, Badan Pekerja Majelis Runggun BPMR GBKP Bogor Barat. Ketua, Pertua Ngarap Immanuel Manik, ditandatangani. Sekretaris, Pertua Edward F. Sinulingga, ditandatangani. Diketahui, BP Mamre GBKP, Klasis Jakarta Kalimantan, Ketua, Ajarta Tarigan, S.Kom., ditandatangani. Surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada yang bersangkutan. Tembusan satu, BPMK GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, dua, BP Mamre GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, tiga, arsip. Genduari bengket kita ku bas liturgi pelantiken pengurus Mamre Runggun GBKP Bogor Barat. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ntah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, periode 2025 seh 2030. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre Runggun Bogor Barat, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Mamre, persadan perbapan i bas gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi perbapan i bas GBKP. Dahin Mamre GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Jesus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Mamre muat bagin i bas dahin gereja, e me i bas kesaksin, persadan, bage pe pelayanen. Guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Mamre GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Mamre. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin enda, si pemena. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Si peduaken, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka la sia-sia dahin si idahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e atan pe, si pemena, ngaturken dahin-dahin Mamre, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturan Mamre GBKP. Si peduaken, permakani kerina anggota Mamre, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Ras si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanen bagi si niaturken GBKP. Dagena, kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajuan Mamre. Genduari, iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Moderamen GBKP, Klasis Jakarta Kalimantan, Runggun Bogor Barat, ilantik kami kam jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, si Satrianos Samura sebagai ketua, Satria Putra Tarigan sebagai ketua bidang persekutuan, Ferdinand Sukatendel sebagai ketua bidang kesaksian, Andre Pito Barus sebagai ketua bidang pelayanan, Alexander Sitepu sebagai ketua bidang dana dan usaha, GM Parulian Sihombing sebagai sekretaris, Yufri Karelius Sinukaban sebagai wakil sekretaris, Lois April Ginting sebagai bendahara, Stefanus Basita Keliat sebagai anggota. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Man bandu pengurus Mamre Runggun si enggo ilantik, mari alakenndu ku perpulungen. O senina turang, alokenlah pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Mari sipuji Tuhan rende kita, siendesken pengurus Mamre Runggunta ku bas tan Tuhan, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 165 bait si peduaken. Man bandu, pengurus Mamre Runggun, enggo banci kam kundul ku bas inganndu. Surat Keputusan nomor 58 garis miring SK garis miring GBKP strip Bobar garis miring 11 Romawi garis miring 2025. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP, Tata Pelayanan bab 7, pasal 26 dan 35. Dua, P2P Mamre GBKP tahun 2020 sampai tahun 2025, bab 5, pasal 19 ayat 1, pasal 22 ayat 1, pasal 23 ayat 1 dan 2, dan pasal 24 ayat 1. Menimbang, satu, Sidang Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, 6 Oktober 2025. Dua, Surat Persetujuan dan Rekomendasi Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, nomor 004 garis miring MR titik Bobar garis miring SK garis miring 10 Romawi garis miring 2025, tanggal 17 Oktober 2025. Memutuskan, menetapkan, satu, Badan Pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bogor Barat periode 2025 sampai 2030 dengan susunan. Sentabi igelari kami gelarndu masing-masing. Sektor Cimanggu. Ketua, Victory Sitepu. Sekretaris, Agrementa Tarigan. Bendahara, Daniel Trienta Tarigan. Anggota satu, Apel Ginting Manik. Anggota dua, Misi Sinuraya. Sektor Semplak. Ketua, Budi Hendrawinata Ginting. Sekretaris, Wiro Francisco Tarigan. Bendahara, Jasmani Ginting. Anggota satu, Waspada Tarigan. Anggota dua, Dananta Ketaren. Sektor Salabenda. Ketua, Simeon Sembiring. Sekretaris, Junaidi Ginting. Bendahara, Aliset Sebayang. Anggota satu, Yofrinta Bangun. Anggota dua, Thomas Sembiring. Sektor Sukadame. Ketua, Egia Pranata Ginting. Sekretaris, Dram Rasianta Bangun. Bendahara, Misioner Eman Tuahta Bangun. Anggota satu, Frimsa N. Sembiring. Anggota 2, Jolong Ginting. Sektor Yasmin. Ketua, Jenda Tuah Sembiring. Sekretaris, Ferry Sembiring. Bendahara, Budi Rianto Purba. Anggota 1, Happy Tarigan. Anggota 2, Selesai Tarigan. Dua, bahwa Badan Pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bogor Barat, mohon kami ulangin. Dua, bahwa Badan Pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bogor Barat menjalankan tugasnya dan bertanggung jawab kepada rapat anggota Mamre Sektor dan sidang Majelis Runggun GBKP Runggun Bogor Barat, serta berkoordinasi kepada Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Bogor Barat. Tiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal pelantikan dan dapat diperbaiki kembali bila mana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Bogor, tanggal 2 November 2025. Badan Pekerja Majelis Runggun BPMR GBKP Bogor Barat, Ketua Pertua Ngarap Immanuel Manik, ditandatangani Sekretaris Pertua Edward F. Sinulingga, ditandatangani. Diketahui, BP Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, Ketua Satrianos Samura, ditandatangani. Surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada yang bersangkutan. Tembusan 1, BP Mamre GBKP Runggun Bogor Barat. 2, Arsip. Kekelengen ni Tuhan, bengket kita ku bas liturgi pelantiken pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bogor Barat. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ntah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bogor Barat, periode 2025 seh 2030. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre Sektor, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutun kategorial Mamre, persadan perbapan i bas gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi perbapan i bas GBKP. Dahin Mamre GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, Padan Si Ndekah, ras Padan Si Mbaru. Si naksiken Tuhan Jesus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Mamre muat bagin i bas dahin gereja, baik i bas kesaksin, persadan bage pe pelayanen. Guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Mamre GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Mamre. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin enda, si pemena. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Si peduaken, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka la sia-sia dahin si idahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e Atan pe si pemena ngaturken dahin-dahin Mamre, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi tersena i bas pokok-pokok peraturen Mamre GBKP. Si peduaken, permakani kerina anggota Mamre gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Ras si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, jagai dingen dahiken dahin pelayanan ras persadan bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Mamre. Genduari, iendesken me dahin e man bandu, adi tuhu bage atendu. Nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Moderamen GBKP, Klasis Jakarta Kalimantan, Runggun Bogor Barat, ilantik kami kam jadi pengurus Mamre Sektor Cimanggu, Ketua Victori Sitepu, Sekretaris Agramenta Tarigan, Bendahara Daniel Trenta Tarigan, anggota 1 Apel Ginting Manik, anggota 2 Misi Sinuraya. Sektor Semplak, Ketua Budi Hendra Winata Ginting, Sekretaris Wiro Francisco Tarigan, Bendahara Jasmani Ginting, anggota 1 Waspada Tarigan, anggota 2 Dananta Ketaren. Sektor Salabenda, Ketua Simeon Sembiring, Sekretaris Junaidi Ginting, Bendahara Aliset Sebayang, anggota 1 Yoprinta Bangun, anggota 2 Thomas Sembiring. Sektor Sukadame, Ketua Egia Pranata Ginting, Sekretaris Deram Rasianta Bangun, Bendahara Misioner Eman Tuahta Bangun, anggota 1 Primsa N Sembiring, anggota 2 Jolong Ginting. Sektor Yasmin, Ketua Jenda Tuahta Sembiring, Sekretaris Ferry Sembiring, Bendahara Budi Rianto Purba, anggota 1 Happy Tarigan, anggota 2 Selesai Tarigan. I bas gelar Dibata Bapa, Anakna Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe idahikenndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahiken e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Man bandu pengurus Mamre Sektor si enggo ilantik, mari alakenndu ku perpulungen. Senina ras turang kerinana, alokenlah pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bogor Barat, Sektor Cimanggu, Sektor Semplak, Sektor Salabenda, Sektor Sukadame, ras Sektor Yasmin. Pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 165, bait si peempatken, siendeken ras-ras. Mari sibaba ku bas pertoton kerina pengurus Mamre si enggo ilantik enda, maka mari pengurus Mamre sektor alakenndu ku mimbar, bage pe pengurus Mamre runggun si enggo ilantik ndai banci kam tedis bas inganndu masing-masing. Mari kekelengen ni Tuhan ertoto kita nandangi kerina kekelengenta enda. La erngadi-ngadi ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Pelantiken pengurus Mamre runggun GBKP Bogor Barat, ras bage pe Mamre sektor si lima, baik sektor Cimanggu, Semplak, Salabenda, Sukadame, ras bage pe Yasmin, enggo banci ilakoken kami i bas wari enda. Siwah Mamre kami jadi pengurus Mamre runggun, ras lit 25 Mamre sektor. Malem kal ate kami i bas kebersediaan kerina kekelengen kami enda, i bas melayani kategorial Mamre khususna. Maka mari Tuhan, Kesah Si Badia si erkuasa nandangi ia kerinana, si ngajari ia, tetap ersada arih, tetap saling melengkapi i bas ndalanken kerina program pelayanen, tambah si e pe berekenNdu kerina ia pemeteh, rikut hati yang selalu siap sedia melayani dalam situasi sugapana pe. Sebab tek kal kami, Tuhan, Mamre kami kerina enda jadi teladan man kami, Bapa kami, guna banci mabai gerejaNdu lebih luar biasa ka. Maka tek kal kami, Tuhan, i bas ia melayani, i bas ia totalitas i tengah-tengah gerejaNdu, khususna Mamre, enda la ngurangi kai si lit i bas ia, bahkan si jadi pengarapen-pengarapenna. Sebab tek kal kami, yang Tuhan utus pasti Tuhan urus. Maka ajari kerina kekelengen kami enda tetap tutus i bas ndahiken dahin pelayanan enda. Bage pe bujur kataken kami, nandangi pengurus Mamre Klasis, si enggo banci hadir mendampingi i bas wari enda, Kam ka si masu-masu kerina kekelengen kami enda, gelah pe tetap banci ibabaina Mamre Klasis Jakarta Kalimantan, tetap nggeluh i bas Tuhan, ermajuna Mamre GBKP. Bujur Tuhan enda toto kami, pengarapen kami, nandangi kerina kami, terkhususna anak-anakNdu pengurus Mamre si enggo ilantik, kerina iendesken kami i bas sada gelar, Jesus Kristus si mada gereja. Amin. I bas keriahen ukurta kekelengen ni Tuhan, enggo ilantik pengurus Mamre runggun bage pe sektor, mari sekali nari siendesken persembahen pengataken bujurta ku lebe, ras paksa kita pepulung persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 307. Ibenaken kari i bas pengurus Mamre sektor si ilantik, ikuti pengurus Mamre runggun, maka kari iterusken kerina perpulungen. Mari sipepulung persembahenta sipuji Tuhan. Mari perpulungen ni Tuhan radu ras kita tedis. I bas kita enggo ngaloken kata Dibata i bas wari enda, sope silanjutken kegeluhenta, mari sibahan perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo siangka maka Tuhan Dibata ngenca si erdolat dingen erkuasa i bas gereja bage pe kerina doni enda. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate ersembah man bandu saja, dingen tetap erpengendes kempak peratenNdu. Kita genduari manusia si mbaru, si tetap ipelimbarui Dibata, si njadiken kita rikutken tempasNa jine. Erkiteken si e, perukurenta bali min ras perukuren Kristus Jesus. E maka ola pelepas dirinta jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenta ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-suraNdu, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu ras masyarakat. Dibata tetap make kita jadi temanNa guna maba pembaharuan ku tengah gerejaNa ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate maba kegeluhen si mehuli bagi si ngena ateNdu, i bas gereja bage pe i tengah masyarakat. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 276, bait sada ras si peduaken. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin kepe. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa me kapen tambar, kuasaNa la ersibar. Tuhan kapen kuarapken jadi temanku nggeluh. Tetap Ia penalemen kinitekenku nteguh. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa me kapen tambar, kuasaNa la ersibar. Mari ertoto kita bagi enggo iajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami bagi nalemi kalak. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Dibata sumbul kemalemen ate e, gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah Kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktin Minggu enggo erdalan alu mehuli, rikutken pelantikan pengurus Mamre Runggun bage pe sektor enggo erdalan alu mehuli, mari sekali nari sikataken bujur man Dibata, masuk kita paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Man bandu pendeta, liturgos, bage pe koordinator, enggo banci kam tedis.